pelec'h teu an dour amañ? Deus dour ar c'hrog a evomp. An douar. Deus an douar? Ket, deus ar stêr. Pompet eo. Ya, ouais. Deus ar stêrioù, ya. Ouais. Ouais. E Breizh, just a-walc'h, eo disheñvel deus, deus Bro-C'hall. 80% deus an dour a evomp teu deus ar stêrioù. Da lâret eo 20% a chom deus dindan an douar, 'benn ar fin. C'est Christian. Met peseurt, peseurt rumm lakaez an dour a teu deus ar yeunioù? Ar yeunioù? Ben deus memestra deus ar steurioù kwa. Non, non. Hag e Breizh hon eus 30 000 kilometr a stêrioù. Soñjit 'ta pezh zo hag stêrioù bras ha stêrioù stêrioù bihan a teu da voueta ar reoù brasoc'h kwa. Hag an dour a zo 'barzh ar boutalioù a vez prenet deus pelec'h? Deus pelec'h 'teont? Deus Stivelloù, en Enez-Are da skouer ez eus Stivelloù hag ouais dreist-holl Stivelloù. 'Ouezan ket ma vez tennet dre an douar kwa. Mais re... Ah ouais? 'Barzh an napp phréatique, pareil. Ah ouais? Ne gav din. E Komana. Ah ouais? Mais ne ouezan ket. Bon, peseurt eo dour a vez kavet e Komana? Menez-Are, mont a ri? Ya, e vez pompet e zone industrielle Komana. Ya. Dindan Ah ya. Don, Don. Ah ya. Ok. Non, mais ne ouien ket kemet. Non. Alors, me zo e karg deus ar c'hrienti, setu n'on ket ur mailh war te, te mouzo, hein, klask a ran reiñ titouroù deoc'h, met gwir sur a-walc'h e anavezoc'h gwelloc'h egedoun traoù zo. An dra-se ne ouien ket. Goût a ran. Ah ya. Non, mais ne gilan ket ken aketus ar radio. Hag d'o soñj petra teu da saotrañ an dour a gavomp er vro? Gant petra eo saotret? An douristed. An douristed, ya. Gant al labour-douar modern. Ya, setu. Tud klañv. Tud klañv, ya, a gemer louzoù quoi. Ya, tud Al louzeier 'vez lakaet war ar parkeier ivez. Ya. Pezh a anavezomp-ni dindan anv pestisid pe pestisidoù e brezhoneg. An hanter deus ar stêrioù a zo saotret gant pestisidoù e Breizh. Da lâret eo 50% a zo e stad fall hein. Stad fall 'vez anvet digant Ajañs broadel an dour a teu da d'ober studiadennoù war an dour, petra 'vez kavet, peseurt voilà. Hag neuze e tost 100% deus ar stêrioù zo bet kavet pestisidoù e Breizh. Hag 50 a zo saotret, da lâret eo ret tretiñ an dour a-raok ba a-raok evañ anezho, a-raok evañ anezhi pe pe kas anezhi d'al loened da skouer. Hein? Gourel. Ouais, setu. Trugarez. Matre e rin fazioù, hein, setu emañ da vezañ barnet. Non mais reizhet 'peus reizhet 'peus o lavaret reizhet 'peus o lakaat ar gwregel padal. Ouais, setu. Mais c'est c'hoarvez alies gant tout an dud. C'hwi zo kelenner, non? Non? Oh non ket. Bet? Non. Bet, bet, ok. Oh. Ça vez lavaret ez louzoù e tont diwar an douar lakaet gant ar peizanted kwa, pe labourerien douar. Ez james lavaret a-wechoù ivez e vez traoù peseurt poell e galleg zo les stations d'épuration. Ya, ya. Penaos e vez lavaret an dra e brezhoneg. Ec'h avaret am eus zo labourat e Moscou. Hag e lavare din, me lavare dezhañ pa oan bihan ez ean war e toull la bouche etre Plougouloum ha Santeg kwa. Hag o-unan a vesked plat, lizhet garlizenneg e traoù-se, bremañ n'eus ket ken hini. Hag eñ lavare din marteze e teu e gallje teu dont eus ar Ar merc'hed a raio a-gell kounnar pezh a lavaret d'ar gumun kwa. Hag int avat an dra-se 'vez a-benn-gav en dour ha goude an dour-se 'vez kaset er c'hanolioù kwa pe er stêrioù hag ar pesked a zebr an dra-se. Ya, ya, hag eo n'eus ket ken n'eus ket ken a ar pesked a chom en natur a-wechoù e ran dañs lavaret e galleg une femelle quoi pe hag eñ 'lavare din 'lavare din da vare bet james kemeret an dra-se hag eñ 'lavar e gav din eo dañjerus-kenañ evit ar pesked. Ar pesked a deu da ober re vihan en dour dous, met un tammig bihan da daolenn. Alors diaes eo gouzout deus pelec'h 'teu sur a-walc'h deus al louzoù, deus al louzoù kimiek forzh ar c'himi, deus ar plastik ivez, prouet eo bet gant skiantourien an istri deus ar memes gudenn kwa. Dre forzh debriñ tammoù bihan plastik rak an istri a lonk an dour evit puraat anezhi ha dre forzh lonkañ plastik e cheñchont seks ha ne reont ket babigoù ken kwa. Hag an dra-se zo ur sapre kudenn e bed Brest kwa da skouer pe e Montroulez amañ hein. Me 'oa goulennet digant ti-kêr lakaat peseurt lâret e filtr e fin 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 evit hag E bet efedus? Ha den n'eus c'hoant lakaat anezho Eo ken bihan Ba tamm-ha-tamm e klask ar bolitikourien eo kaozeal a reont eus politik ben kemer an dra-se. War an Elorn da skouer zo bet lakaet war les avaloirs d'eau pluviale 'vez lâret e brezhoneg ben seier bras-kenañ evit kemer ar plastik hag evit nompas mont 'barzh ar stêr kwa. Ha da'm soñj tamm-ha-tamm 'teuio d'ober. Met aze eo ur gudenn, enfin plastik e c'hellomp gwelet memes mikroplastik met evit louzoù aze n'hall ket bezañ lonket gant traoù zo kwa, gant traoù all kwa. Hag ur sapre kudenn eo. Da skouer aze hon eus kaozeet kalz deus an S-metolaklor hag a zo un rezudu de pesticides, n'eo ket ar pesticid met ul lodenn hepken. Hag aze eo gouzout a reomp eo fall-put hein evit ar yec'hed. Hag e oa saotret an dour un tammig e pep lec'h e Bro-C'hall. E enfin c'hoazh e hanter-kant dregont deus an tiez e Breizh. Hag gant an ANSES zo bet lakaet ar feur da greskiñ. E mod-se n'eo ket illegal ken kwa. N'ouzon ket m'ho peus komprenet pezh 'm eus lâret met ar feur... Chañchet an norm e mod-se n'eus kudenn ebet ken kwa. Hag abaoe bloavezhioù ha bloavezhioù e lâromp ez eus kudennoù hein deus pezh a ya 'barzh an dour peogwir vez lakaet 'barzh ar parkeier met 'vez gant ar glav 'vez kaset betek ar stêrioù hag aze ez eus ur sapre kudenn. Memestra evit an nitratoù 'benn ar fin. Aze emaomp ket pell eus Plistin sur a-walc'h oc'h bet da bourmen 'ba bez an Deflamm hag ho peus gwelet bezhin glas o vreinañ war an draezhenn kwa. Aze eo ur gudenn a anavezomp abaoe pell, 'ouezan ket m'ho peus soñj deus pelec'h ho peus gwelet evit ar wech kentañ bezhin glas gant oioù glas, met abaoe 40 vloaz emaomp o stourm e Dour-ar-Stêrioù a-enep ar gudenn-se. Setu evit kaout lannoùioù glas eo ret kaout traoù zo, bezioù hag a zo serret un tamm. Amzer sioul e-pad ar goañv, e mod-se e vez ket kaset an dour kuit. Hag amzer vrav 'pad an hañv mod-se eo ez eus heol hag e c'hell an dour tommañ. Hag pa vez kaset nitratoù neuze eo e ra ur seurt poull-neuial bezhin hag a ya da vreinañ hag a teu war an aodoù kwa. Hag eo ezhomm abalamour da betra eo ? Evit 90% eus ar gudenn e teu eus